ngan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Mga tugang Sigilaray, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa iyang programa. Aramon niya itong pong aldaw na ini. Ni Miyerkules, How can I hold pitsa 2 sa bulan po kan Disyembre me down? 2020. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Sabi ni Bunjing, kaldawan mo ngaya. Night when I'm gonna knock and Liglilingaw-lingawan ko na ko, tata. Dano, pagkanduang tumbling na sa nabunjing, seniors na kita. Ay, salamatan po sa mga nagbati. Yan. Salamat na maray. Sa hindi po kabot. Ina po, sigara, sa lingkod, Mardela, dahing iba, salit sana. Pero tiyan, diba na po kita hanggang 12 o'clock. And pigala na galatala taman si Chapat na Gutierrez ko para po sa APEC information ang mga pinagigibo pong laknang kan APEC ma-restore kita ang mga day pang ilaw at saka yung pang-energize sa ibang mga lugar. Okay? So sa Indo ka, boss, standby lang kayo at siyempre niya po sa loob sa mga pag-iribat ha, Mega Force Patrol. Padagos pong pangalap ng mga istorya tanganing may balang ibog sa banwa na sinmo po ka ng mga turog sa pansitan. Marami hong mga nangyayari, no? Sa palibot pagkatapos kita man mga tugang pigpapahanda tatibad kun magkarilingawan, di ba? Bali nga magkarilingawan kan kunyan malingon tang may COVID palan tapas kuna. Ayan. May tag tayo, lo, Lisel. Hello po. Ay, maray na agatabi. Happy birthday po. Ay, salamaton. Sabi ni Bunjing, sana ngayon may kasag. Ayan. Okay, kumusta ka mo dyan? May ilaw na ka ba? Iguan na tabi. Ay, salamat. Ayan. Di, ayos na pala ng choro charge. Okay na po. Ayun, okay. Di, anong panguntuhan? Ay nag-adob po kung ano. Pirmisan ang manok ang fight. Anay? Wala po kasi ano, hindi ako sabak ng kaming oras ng kasi. Ayo, sige. Oh. Ingat na sana, Pirmi. Basta pirmisan ng magkaon. Magtanom-tanom ang gilaray. Okay po, thank you Ayan, po. sige, salamat, Lisel. Salamat naman, ayan. Mga tugang, sa tuyang amiga, tagapagantabay kan DCGB, po on-sign, hanggang sign off. Diyan po sa isla, ha? Sa Villahermosa. Kan rapo-rapo. O, yan. Kumusta po sa mga kababayan natin? At sa kabos po ng mga nagapaabot nin mga pagbati. Salamatong pong maray. Dahil ko yan malilingwan. Ayaw. Okay, di na ito sa mga istorya, ta. Kada ako lang mga, nagrereklamo na kan mga tanom-tanom. Kaya ako nang gadjing, di nahali ito sa isip ko kang nagkagawa ko ning pagkakataon na maipadara na naman Brenda, na EBP Glenn, sa Indonesia, sa training on disaster risk reduction. A day after, kan rinapado, kan riming ang lugar ta. Nasabat ko ito sinapapaping na buda sina Sir Nonoy na nagpapipirit na lagang mapetindog sa tower ta, sin makabroadcast kita. Durgi pa dyan. Pagkabot duman yan, duman ko nailing na, yan after kang magtanom, duman ko nailing kung paano pagtanom, pati kang kung pigtatanom ni Dajing, pigkakag sa garo paras baga, garo kabaasan, ta everyday nag-harvest sinda. At least na-adaptar tayo yan, kaya, kada bes may mga siring kayan, natanom kita. Di, ayos na baga, Jing. Daling mo ito sa mga plot. Di ayos na.
Okay, o di, para duman sa mga kababayan ta, aramon ta ang mga magayon na bareta, mga tugang, sa amiga ko. Tamang-tama yan. Mahangos ko na siya, no? Intron tango na kimaray. Tamang-tama yan, talagang dahil man po nagpupundo ang mga taga-apek, asin sa mga nagtatarabang sa tuya, para maibalik ang serbisyo kang kuryente, at least man lamang mga tugang, bago magpasko. Yan. Ito so target, ano? Pero garo, may mangyayari talagang makakailaw ka mo garo. Dahil sana ako masiguro kimaray. Pero nahiling ta sa dalagan kan ano, basta daing problema na ngaya kulang sa materyales o daing mga nakakaulang na dakulang problema, ilaw tulos baga. Di ba? Biroon mo yan as of 9 o'clock mo yan. Iguana naman na duwang banwang o duwang barangay na na-energize. So, yugunan mo. Hello, Chapat. Good morning, tabi. Good morning. Yeah. Reynaldo po sa Induga Boss. Opo, yan. Oo, yun. At least si Chapat mo yan, an ulok ni Chapat, bako na itong sumaykunot, baga sa daan. Dating iguana yan. Markado Day na nadagdagan. Markado na yan ang marka na nagkakaedad. At least day na lamang madagdagan. Dahil Yan, okay. Okay, kumusta po tabi ang sa tuya na no? Maugmambarita dahil medyo makaskaso sa tuya Yes, restoration. In fact, sa siguro kang December 2 na report, ang Legazpi ay nasa 100% restored na. Ayun, oho. Ayun. Kung igwaman dyan ki mga mandiriit-diit na areas, araw kan mga purok, na dai sindang ilaw, siguro ang problema tayo na lang sa distribution lines. Ayun, oho. Kaya iyan ang dapat na naasikasuhon. Opo. Ang mga barangay captain siguro dapat hilingon. After the meter, dai bako na iyan sa APEC. Okay. Oo. Alagad igwanin, medyo ako na late na-agitate ako. Igwaning reklamo na pigwa para hanap ang APEC. Where are you, APEC? Dumanda sa TV na dapat da sinda ang inenot dahil ta sinda ang source of energy. Siguro dit lamang na explanation na dapat nasabutan nindo, nakakasabot man ang mga taong ining nagrereklamo sa Facebook na ang nangyari sa First District, sa Malinaw and NTV in particular, ang naraot dyan, ang nadanyos dyan, iyo sa substation mismo. Yung, aha. Ngunyan, so ibang crew na nagtabang sa tuya, na hali sa Samar, hali sa Leyte, sa Meralco, natapos na so backbone line. Tapos iguana ngunyan na papakarhay so mga lateral. Okay. Kaya sa nakalihis na duwang aldaw, nagtesting na, taso naraot na substation sa Malinaw, sinalidahan na kan APEC. Hinali so sa digding ekipahe Okay. sa Bitano, i-transfer sa Malinaw. Ayun. Kung mahalat pa kita kang haling Manila, aabuton kita ki Siyam-Siyam. Yan, mahaloy lalo. Mahahaloy lalo. Okay. So, ang decision kan APEC, ibinalyungo na, so, makina, Okay. duman sa Malinaw Substation, tangani na, mapakarhay na sa Malinaw TV. So, ining nakalihis na duwang aldaw, nagte-testing na. Nagte-testing, Meaning to say, so paghirahay kang substation sa Malinaw, na kumpleto na kan APEC. Yan, okay. Nagte-testing kita, naghahalat na sana kita ki Go Signal sa NGCP na i-connect ang TV sa Ang TV. Kamalinaw. Ayun. Tada pwedeng mag-connectar kita na daig ki mga testing. Yes. Kaya oo. dapat masabutan kay ning taong nagpaparareklamo, nakahirak man da kang TV, apisar iyo dang igwang geothermal, pigpabayaan kang APEC. Hain ka ngaya APEC. Dahil man po nagpapabaya ang APEC. In fact, pasalamat po kita sa mahal na Diyos na madaliong kita ngunyan na nakarestore. And narumduman ko, November 30, Opo. anniversary kan Riming. Yan, yes, oho. Pirang bulan kita dahil? 5? Oo. 5 bulan Ito, na daing ilaw? Kunyan, taod-taod talaga. Haloy. So, dapat sana, pagpasalamat na lang sa mahal na Diyos na medyo makaskas ngunyan. So, sa tong restoration, dahil sa tabang, Yes. kan mga
ibang kooperatiba na hali sa Visayas sa Kasamar. Opo. Ang ngunyan pa saro-saro na sinda nagahali ta accomplished na ang sa indang ginibo. Ibig sabihin yung backbones talagang Backbone ano na, sa kasi ayos ibang lateral. Ta ang ibang linyang iyan bako na iyan sa inda. Okay. Bako na sa inda. Sa tuya na yan. Kaya siguro i-report ko gira Raymar as of December 2 oning energization per municipality sa District 1 sa Bakakay nasa 13%, pero ngunyan garo pigtrabaho ngunyan nag-apod sa ko early si mayor na igwada duman ki improvement. Sa Malilipot nasa 50%. Siyam na barangay unenergized. Ang Malinaw, 0 pa. Although nag-testing na nga ni, ang sabi ko, naghalat na lang kita kang go signal, clearance and approval from NGCP na mag-feed na ngunyan sa Malinaw sa Katiwi. Santo Domingo, 21 ng barangay ang energized, nasa 91%. Ang Tabaco City, 17%, 17 barangays, 36%. Ang nangyari po sa Tabaco, nagkaigwa ng emergency shutdown kan sarong aldaw dahilan ta so ifinid na power kang NGCP halangkawod sa voltahe. Kaya pinaano kan APEC na i-shutdown ngo na dahilan ta da ito kakayanon kan sa tuyang mga appliances. Yes, so nag-shutdown kita. Okay. Sa TV 0 pa pareho ini kang Malinaw dahil nga ni ta nagte-testing pa sana kita. Sa District 2, ang Kamalig nasa 98% na. Saro na sa ng barangay ang dai na energize. Ang Daraga nasa 100% na po. 54 ang barangay, gabus na po sinda na energize. Legazpi City 100%. 70 barangays, 70 energized. Nito 15 barangays na energized, meaning to say 100%. Ang Rapo-Rapo, igwa kita nin 34 na barangays, 21 na ang energized, nasa 70% ang restoration. Sa District 3, 44 sa Ginubatan, 41 ang energized, 93%. Sa Jubillar, 23 na barangay, 18 ang energized, nasa 78%. Sa Libon, 47 barangays, 8 pa sana ang na-energized, 17%. Pero dahil kita nagpupundo dyan, kan sa tuyang patrabaho. Actually, 24/7 ang trabaho dyan. Ligao City, 55 barangays, 46 energized, nasa 84%. Ang UWAS, 53 barangay, 31 ang energized, 60%. Pio Duran, 33 barangays, 23 ang energized, 70% ang na-energized. Sa Pulangi, 44 na barangay, 22 ang energized, 50% ang nailawan. Total sa Albay, nasa 63.22% ang sa itong nailawan sa loob ng pirapasa ng simana. Ayun. Oho. So, ini po ng mga nahali sa kuyata. Kunyan dapat nasabuton ko ta. Kuryente yan. Di yan basta-basta na Iyo nga ni. pwede mong ibalik tabaka kung mas grabe lagudan mangyari. Iyo. Kaya- Ang nangyayari kaya, dahil nahali so, nata ngaya itong linyang ito, iguana, kami daipa. Yan. Oho. Ang sabi ko nga ni, since na-energize na so barangay ninda, so sa indang harong na nagkapirada tibaad ang diferensya yaon sa connection sa laog kang harong. Opo. Ta ang sabi mi, after the meter, bako na yan sa APEC. Kaya encouragement, kasud na nasa malilipot kami, ka-dialogue mi si Mayor Buda so mga barangay captains, na pigsabi mi na kung ang diferensya niya dyan after the meter, Oho. magkwasindang electrician, ipahiling. Kung Kung good di kaya for- kang electrician, Aha. i-report sa mo. Dai man talaga pwede na ang APEC na lumaog sa harong. Yan. Halimbawa, ang metro mo nasa poste. After that, dahil na kami pwede magdut-dut ka yan. In the same manner, kung electrician ka man, dahil ka magdutut man duman sa poste.
Aw, day ka mo magdot-dot sa poste. Arag yan kayan ang Oo. dapat na nasundon. Arog kang Diba? nangyari sa tabako. Opo. Na may nagkadarako. Yan. Anom na tao nadako na nagdot-dot sa poste. Ang pigsabi, so taramong ka dadigdi sa DCGB na pwede. Ang taramong ko para pwede niya ko kamong tumabang sa paglinig kang linya. Oho. Paglinig kang linya. Kung araw kang tinaram ko ngunyan, after sa meter, pwedeng ipahiling sa electrician. Yes. Pero ang hali sa poste, Oho. pasiring sa metro, Mhm. dahil pwede dahil iyan illegal. Yes. Unless may katugutan ang APEC, unless under the supervision kan APEC. Correct. Ta Opo. peligroso iyan. Oo, So, difícil, no. Okay, so yan. siguro Ikaw ang pa kita kisama- ang magayong garo kung may barangay electrician sa barangay, Intirong barangay. nahihiling barangay nila. electrician. Yeah. Okay. All right. Ikaw baga kami digdig programa Mhm. na mga may panahon, Okay. so may panahon na magdyan sa pay centers, Mhm. sa anong pagkapunta kayan. Tapos dyan sa collection center kang Okay. APEC, kung pwedeng darahon ang sa indan latest bill, tangan magpa re-registration. Iyo, Ta- re-registration. Oo, tangani na Okay. malinig ta, tadakulo na nagrereklamo na nata ngaya inisa na ang sakuyang metro nata tahalang kawon ang bill. Bayadan, Ta oo. igwa kinag-connect na iba. So ngani na mahali na iyan ng problemang iyan, dapat individual talaga we encourage everybody Opo. na magdiyan sa pay center, sa SenPay, SenPay. oo, sa SenPay, darahon sa latest bill Okay. na i-register ang tangani mabasa digdi sa main office. Maibitaran ta Iyo ining po. mga dobling ining connection or dobling ano. So, yan po. Ining Malinaw substation na 10 MVA na energized na kasuhapon at 7:58 yesterday. Mhm. Kaya nagte-testing na kita. Ayun. Yan sa araw kang okay. sinabi ko kasabago. Pig warm up na karo. Yeah. Data daw Marta day nahali ang mga Pag araw ma- kayan. Pag mainit na, di ayos na. Ano yan? Tapos sa Libon, sa San Agustin, Mhm. Kasudma na energized, and sa Ligaw, sa Barangay Francia na energized na kasudma. Ayun. no. Okay. Makaskas talaga ko yan ang Hindi kunya naman. na. Kung Igwa kailan- kitang emergency power interruption. Aha. Munyan aldaw. Ngunyan, Miyerkules, Opo. oras, alas 4 kasubagong aga, 4:43. Mhm. Estimated duration, 1 hour. Tapos na pala nini. Okay. Sa Washington Substation Feeder 2. Mhm. Dahil ini duman sa may diferensya sa Salvation Recloser and naafektaran the whole of Kamalig and Minto Ginubatan. Ginubatan. Pero kasubanggi, ako naman ang nagtios. na brown out so feeder 3. Okay. Kan Washington, siguro nailawan kami alas 12 na. Ayan. Alas 12 na anong matanga. mga nagiging cause ken tabi Ikaw Pat, kay mga interruptions na daita iasahan. Oho. Oo. Kung Di ang, man- ang di iba man dyan, ako may manggaro- minaputok na transformer Oo. and haloy ang pagsalida kan transformer. Yes, oo. Maswerte nga ni kung igwa kitang available na stock. Mhm. Pero sa intirong Luzon, pati Visayas, grabe ang demand Oo, sa transformer. dakol ang Oo. Igwa nga ni sa nadanyaran. moya na nag-istorya, nag-usip na naglangkaw da sa presyo. Siyempre, grabe so demand. Mhm. Tabi nagyo ba kita halos buong Luzon. Kuneko. Kaya iyan so Alam nangyayari. ko sa demand, kulang pa sa supply. Kulang sa supply, grabe ang demand. Araw mo na, so law of supply and demand, mataas. Opo, yan na naman ang Oo, naging problema so, natin. Anyway, Pero ano yan may nailing kitang marayray man na siguradong mga lugar na di masyadong nakula ang problema, makakailaw Pasko. kaya nga ni iyon ang pigdadagit kan ibang taga-tiwi. Na kami ngayon digdian iguan geothermal, natata so Ligaspi yung nainot. Sa buton tabi, na digdi sa Ligaspi, bako masyado so distroso. Mhm. Diit sa mga tumbang poste. Yes, oho. Kaya yung mananainot. Oho. Maray nga ni ta, diyan igwa na maski pa paano. Iyo nga Sa ni. katanduan ni Zero.
Although di ba? so tiwingan non-productive na kunyan so cooling towers apektado. Okay. Kaya dahil dumang nakakuaki power sa Kuryente. tiwi, Opo. tentatively nagkuha kita sa bakon man nito. Taigo ang production. So tiwi Yeah. da in production dahil ta Opo. suduang planta naraot so apektado so cooling towers. Kaya dahil sinda nakaproduce. So, Yun ang problema, di. Iyon ang gad. Pero at least ang pigibuan ng paagi na umandar sa TV. Yung Malinaw substation, di yun ito masupply ki linya. Malinaw TV. Sa Oo. Malinaw TV. O di, kung maayos na, matesting ng maray, bambalansin ang kuryenteng magdalagan, di Iyo. pwedeng i-energize sa lateral. Iyo. I mean, Pag nag-go signal na ang NGCP na okay na, Opo. then maka-feed na kita. Pero again, dahil gabos na lugar Yes. matatawan. Opo. Siguro suban sa sa main line, sa backbone, rukan sentro, Aha. iyugo na ang maiinot. Yeah. Tas yung mga nasa harayong barangay na nagkarurunot talaga duman. Lalo na kung mahiling mo so pasiring sa mayong, Oho. madismayo ka. Kunyan talaga. Mamundo. Nagulpi talaga. Nagulpi. Kaya taod-taodon, buda Iya dit na pa. pagkasabot. Iya. Karakantahan tan sa nakan, basta't maghintay ka lamang. Ang medyo na ano lang ako, kung si Say pa ang nakakasabot, iyo pa ang nagpaparareklamo. Yan ang kunyan, yan ang irony. That's the irony of it. Opa. Tapos Anyway, may date pang insulto. Basta ang- Where are you, Apek? Ay, basta. Dahil man nagkakaturog ang Apek. In fact, pira ang na-disquido sa Apek Opo. na dahil sa serbisyo. Di So na. saro na gadan. Talagang you cannot please everybody. Because there are people naman na nahiling nito, maski ngayon nag-uuran, maski ngayon banggina, talagang Actually, puga-puga ang 24/7 sa trabaho yes, ninda. Yung Oo. yan ang talaga, na buwis buhay talaga, pigigibo. And ayaw, sana magsarabutan na lang. Iyo nga ni. Pasko Ngunyan nga na ni. baga? Oh, anyway, so target kang APEC na first or 15, Yes. December 15 Aha. na magkailaw at least gabos na simbahan. Aha. Magkailaw sa December 15, maiinot nga ni gayod. Ayun. Siguro mga within a few days or tibaad at yan o sa aga, Aha. igwa na ang Malinaw sa TV Ayun. sa at least sa sentro. Good news yan, ano? Oo, Sabi good nga, news yan. relax Dapat lang ipasalamat ito. sa mahal na Oo, Diyos. pasalamat na na. igwa ki mga tao na hali sa Tabang. Samar, hali sa Leyte, Mhm. na naghali na ngali so sarong crew kang Samar sa Melco. Opo. May maabot garon na haling Canoreco. Yun. Opo, Oo. yun. Yung sabi mo na bumukan Iyo, last week. may maabot na May taga maabot na Canoreco. Kaya Ayun. sabi ko duman, kung nagdadangog ang tawong ini, yaon tabi ang APEC, dahil nagkakaturog. Ayan. Okay? Parang nadamay ka mo ka nasaan si FP. And safety measure. Ayan, okay. Sige po tayo yan. So salamat ma'am. Salamat Salamat ma'am. po sa indong Ayan. gabos ang nagdadangog. Kay puhan ni po ang sa indong pagsabot, dit na pasensya, Mhm. kung kamuda ipanatatawan ning serbisyo dahil ta igwapan ning mga dapat nagigibuhon. So Yes. salamat po. Thank Diyos you ang very magbalo much. sa indo. Okay, sapat yan. Salamat po manay. Mga tugang ha. Duman sa mga kababanta, relax lang ka. Ili nga kaming tinagpararibok ta nagkailaw tulos. Santo Domingo. Di ba? Kunyan lang yan eh. Kumbaga, ano yan, kung dahil ka nagulpi, madali talaga makabalik. Ngunyan palamar ito unso sa Muyang Aid. Ayaw, duman. Santo Domingo. Ayun po, ayun o. Santo Domingo Tabaco ngunyan tapos mi na sa first district. Ay, very good. Yun po. Dahil nagpapabaya mananap. Yes, ma'am. Ayan, okay. Salamatan pong maray. Tabi, kapat. Thank you very much. Okay, sendo po ka boss. Yan po ang satuyang mga information from Chapat in connection po kaya na mga restoration na pagigibot o tabi. Makaskas ha? Okay. Hello, Mark? Mabati lang po. Ay, nakoy ko siya kasabi. Ano lamang? Sige daw, pwede daw Happy inanak. birthday. Ayan. Sabi ba ganda? Lilipas din yan. Diyan na. Salamatan na maray ha. Ayan. Yeah. Apa. Thank you. Ingat sana pirmi. Ayan. Mga tugang sa inaanak si Mark. Aldwin Balunso. Ayan. Gusto nindo magparong ki matira mo na arong. Kontak ko nindo ako. Kontak ko nindo si Mark. At saka si Jane. Ayan.
Matawang ka magkimariray na arong the best. Iyo, mga kapatid! Oras niya to, alas 11:03 na, nin pagkaaga. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang alas 11:04 na, nin pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marahay na agaw, ya po ito yung alas 11 bareta, padagos na nagigibon ng paagi ang gabos na lokal na gobyerno sa Manila para makontrol asin may pautob ang minimum health protocol sa may parte kan Divisoria. Katako din kan nagdagdag na ni mga tauhan si Manila Mayor Francisco Isko Moreno dumagaw sa palibot kan Divisoria na iyo ang magbabantay asin magpapagirumdom sa mga parabakal na magsunod sa mga ipinapautob na protocol kontra COVID-19. Pero digdi paniliwanag ni Moreno na ang pagluwas kan mga minor de edad nakadepende sa lokal na gobyerno kung babaguhon ninda ang sinang ordinansa. Ito na nagapilar ang MPD Station 2 sa mga maduman sa Divisoria na magkaigo ng disiplina sa sadiri, malasakit sa kapwa asin magsunod sa pinapautob na health protocols. Singo kay MPD Station 2 PSMS Gerardo Tobera, maski anong direktiba o lay ang gibon kang gobyerno, kung ang publiko bako day tatao mag-ingat, pabaya asin day pakiaram sa kapwa, posibleng kumalat ang virus. Dahil ang digdi na bisuan niya ang mga maduman sa Divisoria na magdoble ingat, siguro na magsulong face mask asin face shield, magdistansya sa ibang tao asin mantinir ang disiplina para makalikay sa COVID-19. Alas 11 bareta from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coke, pil mo panalo promo sa Coke Studio. Watch the virtual concert and grand announcement on December 5. Milo Everyday. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy, iwas germs, iwas sakit. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Maggie Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemes na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema.
ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginang